Kayınvalidem sürekli öksürüyor, balgam atıyor. Bu yüzden sabahlara kadar uyuyamıyor. Ha. Balgam atıyor, öksürüyor. Kekik seti B, kekik. Afrika sardunyası, spirulina, oregano, zencefil. Set kullanırsa kekik seti B hızlı iyileşir. Hiç sorun değil. Astım, koah, bronşektazi gibi ağır vakaları tedavi ettik. Adam 72 yaşında Ankara'da oksijen makinesine bağlı. Lavaboya gidecek kadar günde 3-4 defa 5 dakika vaktim olsa yeter. 5-10 dakika oksijen makinesine bağlamadan yaşayabileyim, hayatımı idame ettirebileyim. Çocuklarım da olsa, hanım da olsa onları altımdan aldırmak istemiyorum dedi. Güzel fikir. Sorun yok dedim, tedavi ederiz. Gerçekten mi? Gerçekten. Koah. Ömür boyu oksijen makinesine bağlı kalacak. Doktorların söyledi. Ne yaptık? Kekik seti gönderdik. 6 hafta sonra beni aradı. Çok iyiyim. Arada sırada oksijen makinesine bağlanıyorum. Çok sinirler gerilirsem dedi. Yani öyle artık yoğun kullanmıyorum. Çok nadir. Aşırı gerilirse, stresliye girerse koa. Bundan tamamen kurtulabilir miyim? Tamamen kurtulabilirsin. Nasıl olacak? 6 ay devam edeceksin. Nüksetmesini istemiyorsun. Bağırsak, karaciğer. Ne bağırsakla ne ilgisi var diyor bazıları. Sizin akciğeriniz, beyniniz, kalbiniz neyle besleniyor? Kanla. Kanda ne var? Vitamin, mineral, enzim, oksijen vesaire. Nereden geliyor? Karaciğer yapıyor. Karaciğer bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelirse kan üretebilir. Yoksa karaciğer ne yapabilir? Ham madde gelmezse, zehir gelmezse, zehir gelirse zehirlenir.